Syalom, man banta kerina perpulungen Tuhan, i jenda isikapken kami kerna bahan PJJ-nta tanggal 10 seh ku bas tanggal 16 Juli 2022. Alu bahan ogenta, Joel 1 ayat 1 seh 7 banci sioge bas inganta sada persada. Janah temata meteh sura-sura Tuhan arah bencana alam. Kekelengen i Tuhan, adi sioge bas kitab Joel 1 ayat 1 seh 7, maka lit piga-piga hal isingetken i jenda man banta. Si pemena, makana i bas ayat si pemena ya, Joel 1 ayat 1, "Enda me kata Tuhan man Joel, anak si Petuel." Jadi, kata Dibata enda ngatakenca maka Joel langsung ngaloken pedah ntah pe ngaloken perentah i bas Dibata nari. I bas ayat 2, siidah i jenda makana anak-anak Dibata enggo kewalahen erkiteken mara ntah pe malapetaka si mekelek. Menurut Joel, kiniseran si terjadi nandangi kalak Israel enda, enda rehna i bas Dibata nari, e maka man kerina pertua-pertua ras kerina kalak Israel harus mulihken man Tuhan janah mindo perkuah ate Tuhan. Jadi, enda me pengajuk si isehken nandangi kalak Israel. Janah i bas ayat 4 siidah i jenda makana bentuk kesusahen ntah pe mara e reh i bas bentuk labang si erdemuyung. E maka, sebelang-belang negeri ras kuta-kuta pe ndatken kelehen si mbelin, erkiteken labang e reh pegancih-gancih mangani sinuan-sinuan. Adi sioge ku seterusna i bas ayat 5, i bas kitab Joel enda, mabuk e me kap sada-sadana dosa si isingetken. Enda banci jadi gelah namin kalak Israel sadar kerna dosana, erkiteken ia enggo encedai kinibadian Dibata. E maka kita pe selaku gereja harus metenget, gelahna ula min kita terpengaruh ku bas kebiasaan-kebiasaan biak doni enda. Termasuk si isingetken i jenda i bas ayat 5 e me kap kerna pemabuk, bage pe minem-minem. Jadi enda ola min sempat engkenai kalak si erkiniteken nandangi Tuhan. Bage pe i bas ayat 6, enda ningetkenca man banta maka labang e pe erkiteken buena ia, e maka labang e ipeseri ras pasukan si mbisa i bas sada bangsa si mbelin, i ja lanai terkira kerna beliganna. Sue ras temata e me kap meteh sura-sura Tuhan arah bencana alam, makana dalam bencana pasti selalu ada pemeliharaan Tuhan. Konteksna i bas ogenta, bencana alam ntah pe mara si reh, enda mpersingeti kalak Israel gelah mulihken kempak Dibata. E makana isuruhna labang pegancih-gancih guna ncedai sinuan-sinuan. Gelahna banci min kalak Israel enda erpengarapen nandangi Tuhan, janah banci min kalak Israel enda mulihken nandangi Tuhan, janah sadar min ia kerna dosa-dosana si enggo ibahanna. Kekelengen i Tuhan, adi sioge ndai i bas ayat 1 seh ku bas ayat si pepituken enda, makana lit penungkunen i bas ayat 2 ya. Lit kin pernah jadi bagenda i bas jamanndu ntah i bas jaman nini-ninindu nai? Berarti belum pernah ada kejadian yang seperti ini dahsyatna. I ja labang enda pegancih-gancih, reh ia erdemuyung guna mangani sinuan-sinuan kalak Israel. Jadi ayat 3 enda isingetken, turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda, maka iturikenna ka kempak anak-anakna, anak-anakna nurikenca ka kempak kesusuren si arah pudi. Jadi, enda salah sada persinget nandangi kalak Israel, makana asum kita ndauh ras Dibata, siidah i jenda asum kalak Israel enda lanai ia nggeluh i bas kata Tuhan, maka lit bencana si ibereken Tuhan man bana. E me kap kerehen labang si pegancih-gancih. Jadi, ibahan Tuhan e gelahna banci e pe jadi persinget nandangi kalak Israel. Gelahna banci si ngenanamisa paksa si ngidahsa, iturikenna man anak-anakna. Makana, i bas ia la mengandalken Tuhan, lit bencana ntah pe mara si reh ibereken Tuhan. E me kap, labang si erdemuyung. Bagi pe peganci-ganci labang enda reh. Janah i bas ayat 4 sidah, peganci-ganci reh labang erdemuyung ipanganina sinuan-sinuanndu, kenca lawes si pemena reh ka labang si deban erdemuyung. Jadi, lawes labang ndai mis ka reh gantina bage miana. La berenti-berenti bage. Keri ipanganina sinuan-sinuan si lit denga tading. O kalak pemabuk, kekeken jenari ngandungken. Jadi, ipersingeti i jenda nandangi kalak pemabuk, kekeken jenari ngandungken nina, biarlah ada pertobatan dan penyesalan. Ada pengakuan kepada Tuhan, janah i bas pengakun e lit i je penyesalen, lit pe i je pertobaten. O kam peminum-minum anggur, tangislah. Jadi man pemabuk pe isuruh enda banci min jera ntah pe robah, man si peminum-minum anggur pe jera ras robah. Buah anggur enggo kernep, lau anggur si mbaru lanai banci ibahan, sabap ngkai enggo kerina ipangani labang-labang ndai. Sada bala labang enggo reh nderang negerinta, gegehna lanai teralang, buena lanai terkira. Jadi memang luar biasa kal buena, ya, sabap lanai terkira labang-labang enda me bage, ipena bali telapna ras ipen singa. Jadi sangat, gua kataken ya, sangat berbahaya bagelah. Enggo ikernepkenna buah anggurta, enggo inget-ngatina batang aranta. Kulit batang kayu e pe keri ipanganina, seh maka enggo mbentar dahan-dahanna. Jadi, sungguh luar biasa paksa si e, la sinuan-sinuan ngenca ipangani labang-labang enda. Tapi pe batang kayu e pe, kulitna e pe enggo keri ipanganina. Jadi, begitulah, bencana si reh, nandangi kalak Israel asum ia nundalken Tuhan. E maka man banta pe si megiken Kata Dibata i bas paksa enda, mari dage, kita pe pribadi lepas pribadi, kelana banci min asa gegeh ras kengasupenta, ngasup kita tetap ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. Gelahna ola sempat reh hukumen Tuhan e man banta, mara si reh i bas Dibata nari. Jadi konteksna jenda teologi bencana alam me bage. Di dalam bencana yang terjadi, pasti selalu ada orang-orang yang diselamatkan oleh Tuhan. Bagi kisah, air bah pe si terjadi, banjir si mbelin, lit i je Nuah ras keluargana iselamatken Tuhan me bage, engkai gelahna e jadi saksi, gelahna Nuah ras keluargana pe teridah i je bagaimana pemeliharaan Tuhan kepada orang-orang yang mengandalkan Tuhan. Jadi, bas rehna pe banjir si mbelin, Nuah ras keluargana selamat ia. Jadi, i jenda pe siidah makana bas teologi bencana alam enda, pemeliharaan Tuhan lit lalap nandangi kalak si ndatken bencana ntah pe si ngalami bencana. Ertina, i bas bencana si reh e, Tuhan labo pernah mereken bencana e si la ngasup kita guna ngelewatisa. E makana banci saja ntah gempa bumi, banjir, bagi i tanah Karo pe erupsi Gunung Sinabung piga-piga tahun si lewat me bage. I bas bencana si reh e, teklah kita, Dibata tetap njagai kita i bas bencana si terjadi e. Amin latih gia siakap, amin gia susah siakap gulut mungkin ukurta. I bas bencana si reh e, ola kal sempat sitadingken Tuhan. I bas bencana si reh e, ola kal kita nundalken Dibata, tapi tetaplah kita erpengarapen nandangi Tuhan. Tetap mendekatkan diri kepada Tuhan. Jangan ragukan kuasa Tuhan i bas bencana si reh man banta, sabap engkai kerina si ibereken Tuhan e nandangi kita, enda e me kap untuk menguatkan iman kita. Amin gia mon-mon awalna la teraloken kita, tapi akhirnya, endingnya, kita akan mengamini ini sebenarnya rencana Tuhan. Maka iberekenNa ujian, mara, bencana i tengah-tengah kegeluhenta. Konteksna i bas ogenta enda, asum reh mara e nandangi kalak Israel, situhuna enda jadi persinget, gelahna banci min kalak Israel e kembali kepada Tuhan, mulihken ia man Tuhan, mengandalkan Tuhan, gelahna banci bencana e ndahi bas ia nari. Tapi asum kalak Israel enda nundalken Tuhan, Dibata pe mengizinkan bencana e terjadi nandangi bangsa Israel. Kita pe i tengah-tengah kegeluhenta, amin lit pe mon-mon persoalan-persoalan, ujian-ujian si reh man banta, percaya kita, Tuhan tidak akan mungkin membiarkan kita i bas ujian si la ngasup kita ngalokenca. E makana kai pe mungkin gangguan-gangguan, persoalan-persoalan, masalah, mara si terjadi nandangi kita, tetap kita mengandalkan Tuhan, termasuk i bas masa genduari pe, covid enda pe, mungkin genduari, kita lanai mbiar kal bagi si gelgel me bage, tapi, i bas situasinta si genduari e pe tetap kita mengandalken Tuhan, kerna banci tetap kita sehat-sehat kerinana, janah ertoto kita man Tuhan, kerna banci pe, mungkin ada keluarga-keluarga kita, si paksa covid parah paksa si e, lit idilo Tuhan, keluarga si tadingken pe tetap megegeh. Engkai? Sebab Tuhan labo pernah mereken ujian man banta adi la ngasup kita ngalokenca. Jadi percayalah kita, makana i bas bencana si terjadi e, Tuhan selalu menolong dan menguatkan kita. Tuhan selalu membantu kita. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita di dalam persoalan kita. Si penting, kita tetap mengandalkan Tuhan. E maka meteh sura-sura Tuhan arah bencana alam. Mun-mun arah bencana si terjadi e, e banci ka ngerbahanca kita reh ndeherna ras Tuhan, reh buena kita ertoto man Tuhan, reh rusurna kita mendekatkan diri kepada Tuhan lewat nyanyian-nyanyian kita, lewat membaca firman Tuhan. Janah meteh sura-sura Tuhan arah bencana alam enda, maka Dibata labo atena ngkernepken kita, tapi ate Dibata, kita tetap mengandalkan Tuhan i bas kerina situasi kegeluhenta. Amin.